E añí ziyán ekkán boyan hoiyí de asé, yián ítarar farar manúic, ítar fúañti accíl de maincé hoiyé de message. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár adoijja Rohingya bái beradar ókkol, ei history gín hó maincór babote ze manúic góiye Mog bagi óite ar military óite Rohingyaré genocide cúru goijjé de, hé lotiyóre zedún sáñt diyé, zeto dhoilla ham horosor ókkol goijjé, zedún crime ókkol goijjé, ín beggúnore milaiyóre kissú mozbut sabut ókkol onorar hañsé tuli dóijje. Dil Muhammodor agor cúrur kissú zindigir babote sai. Ítar fara óiye de Cátkainna fara, ziyán Mongdur Northern Township-or hé saitta, ítattú honó doronor elóm hoddé hín nái. Íte dui kelasor mazé dó fel giyé de uggúa manúic. Te gura halor thaimor mazé Bormar military ókkolor hañsé héndilla ailla hísafe, héndilla soijja hísafe tákito, hé híntu Burmese hotábattir ókkol te cíkke. Tar gura halor zindigir mazé íte Nasaka hoddé border security force-or sekeng ókkol, force ókkol asé, hínor handare ham ókkol goittó ítar farat táke. Te uggúa hóbor doiya, mane añárar hotár mazé tabbe hísafe Nasakar Rohingyar information ókkol provide goittó, hon hoikka zar, ki ki gorer, héndilla tabbe hísafe ham goittó. Héndilla te beca beci Rohingya manúic ókkol, héndilla moloi alem ókkol, mastor ókkol, awam manúic ókkolore beci hát laittó, beci zulum ókkol goittó, ar moloi alem ókkolore héndilla tiañ, beca beci tiañ ókkol demand goittó, beca beci tiañ ókkol zulum goriyóre loitó. Tare Mondur elakar mazé beci bodda uggúa tabbe buli hoiyóre maincé sinito. 2017-or age íte murder goijjé de yíanolla buli dó human trafficking, zin hodún drug trafficking, héndilla dabai sodori, tablet sodori goittó de yíanolla buli dó, murder goijjé de yíanolla buliyóre tare 2017-or age ziyól maijjé. Ziyólottún 2021-or mazé uggúa Bormar mazé uggúa kúciye azadi dinolla buli hoiyóre kissú manúic ókkol eri de de, héndilla uggúa sistemor mazé tare 2021-or mazé eri diya giyé. Tar ziyól hánattún bair óar baade kissú ham horos ókkolore añára sai. Hítar family ziba tinnúa fua loiyóre dó tar bou loiyóre 2017-or mazé Bangladecor mazé aigilgói. Híte ziyól hánattú niyolonor fore ekzon háli gaga ziyán ekkán Kannain Teng Ward buli hoiyóre Siddarfara buli hoó, yíanor mazé táikkil. Hítar family Bangladecor mazé aigilgói. Híte ziyólottú niyoli baade ziyán Mongdu Township-or elakar mazé Siddarfara asé, yíanor mazé tákito. Yíanore Kannain Teng Ward buli hoiyóre hoitó. E tákito de hé thaimor mazé híte hítar hodún ziyólot zaibar age furan ham horos accíl de, zin hodún drug trafficking, héndilla hodún murder, maincóre mara dóra goittó, inore abar ki gora cúru goijjé, cúru gora cúru goijjé. In gorar abostár mazé híte ziba hodún ehón zen ki hoilam border guard commander, uggúa commander loiyóre dóro goriyóre mozbutor sáñte taallukotore banaiyé. Hítar hátor mazé zettór mazé commanderor héndilla ziba border guard security force-or commander uggúa loiyóre zettór mazé hát milai faijjé, ítar power bari giyé de yíanolla buli, íte koumor uore zulum gora óite, dabai besa óite, yar age goijjíl de yáttu bare barai félaiye. Íte iín gorar mazé million million Bormar tiañ hamaiye. Ze thaimor mazé Bangladecóttu wafes Rohingya Arkanor mazé 2017-or baade zai no fare de thaimor mazé, híte hítar family re wafes íte Arkanor mazé loi giyé. Hé thaimor mazé íte beca beci maincóre acá di diyóre, wada di diyóre, beca beci tiañ ókkol loiye, acá oddo wada ki diyé de hoilé, Bangladecór kemfottú Arkanor zobinor mazé añí wafes tuáñrar family re ainnúm, en hoi bidecóttu óite, decór bútottu óite beca beci héndilla tiañ ókkol híte hamaiye loiye. Lekin honó uggúa family loi zai diyé de héndilla nái. Híte ítar family re Bangladecóttun Arkanor zobinor mazé wafes loi zonor fore Siddarfara ziyán fara asé, yíanor mazé beca beci tiañ hóssa goriyóre diyan store ore banaiye, store yían banaiye de hon zagat en hoilé ziyán ekkán nam niki Sitilla buli hoó, e Sitilla hoódde zaga yíanor mazé banaiye de. Yían óilde Mongdur northern side or mazé ze uggúa biric asé, Mongdur mazé goli biccór mazé, hé side or mazé. 2023-or bosór híbar mazé íte Bormar senior senior dhoóñr dhoóñr military r commander ókkol loi, military r manúic ókkol loi íte dóro goríyore taalluk ótore banai félaiye. Héçe battalion and commanders ókkol ó miliyóre ítar loiyóre bodda goríyore uggúa taalluk ot gorí félaiye. Zettót mazé ítar loiyóre dóro gorí taalluk ot ói giyé goi, íte Bangladecór hékule drugs ókkol, héndilla cónna cáñdi ókkol, héndilla aró dhoilla bodhoilla zin dami dami cis ókkol asé, ar zin hodún decór mazé, ekkán decóttu arekkán decór mazé honó permission sára no gólon nan illegal, allowed noó, héndilla cis bis ókkol íte Arkanottún, Bormattún Bangladecór mazé gólaiye, Bangladecóttún Bormar mazé góla cúru goijjé. Zettór mazé ítattú military loi te héndilla battalion ókkol loi, commanders ókkol loi zettór mazé mozbutor sáte taallukot banai faijjé, íte héndilla cis ham horosin gorá cúru goijjé. Ze thaimor mazé Ruáingar uore urustol zulum soler, hé thaimor mazé honó decóttun Sittwe hoóde yián ekkán óilde Arkanor rajdháni, ei zaga yiánottún Butidong, Maundu, iínor elakar mazé héndilla honó cis bis allowed noó anon, ar héndilla Bangladecóttu honó cis Bormát gólon, Bormáttu Bangladec gólon, yián allowed noó. Hé thaimor mazé híte Bormár sorkarottú, Bormár militaryttú permission loiyóre ham iín cúru goijjíl. Ze hodún cis íte Aikkafuttú aníyore Maundu Busidong mazé besakina goittó, iínore sódarainna price ottún bare becá beci price diyóre, becá beci dam diyóre besakina ókkol goittó. Engila gorí besakina gorónor harone ítattú becá beci thiañ ókkol ki óigil, zoma óigil. Dil Muhammodor hissá hodún Ruáingare zulum gorá óite, kissú maramarir group bana óite, iínor bútore Dil Muhammodor kissú taallukotore sai. Ze thaimor mazé Bormar military ye ót faiyé dé hítarar hátottú Maundu Busidong zaigói fare, hé thaimor mazé Bormar military ye kissú Ruáingar bútottu manúicore estemal goijjíl, zendilla niki e Dil Muhammodore estemal goijjíl. Bormar military ye Dil Muhammodore estemal goijjíl, ar Dil Muhammode uggúa maramarir group banail, ibáreyo estemal goijjíl Maundur mazé. Dil Muhammodore financially thiañ foicá modot goríbo buli hoiyóre wada dil, wada híyan loiyóre Dil Muhammodore estemal goijjíl. Dil Muhammodor hátor mazé zettór mazé militaryr ekkán wada hísabe cis aigil goi, Dil Muhammode yiánor faidare utháiyore Dil Muhammode Bangladecóttu héndilla kissú family ókkolore anir hoiyóre, aníbo buli hoiyóre kissú thiañ foicá ókkol hamai félai. Kissú Bangladecór zobinottún kissú Ruáinga youth ókkolore aníyore hítar zibá uggúa maramarir group banail buli hoiyóre dil, íbar mazé becá beci youth ókkolore cámil goráil. Ze hodún youth ókkol Bangladecór Ruáinga refugee campottún íte thiañr acá diyóre, oddo hamor acá diyóre ainnil, íte aní baade híinore militaryr hátor mazé tuli dil. Bout din foijjonto héçe rakónor, militaryr fúañti rakónor fore militaryttú ar ítarare hábaibolla oddo solaibolla buliyóre zettór mazé hána fina zettór mazé aste aste furai zargói cúru goijjé, military ye ki goijjé en hoilé baár kule, militaryr hamor baár kule óite, base or baár kule óite Dil Muhammodor fúañti laikkíl ar ítarare gollot zagar mazé estemal goijjíl ar kissúre ziyol hánar mazé golai aijjíl. Íte óite ar ítar uggúa group-or zin hodún manúic ókkol, terrorist manúic ókkol íte toiyar goijjíl, iín loiyóre miliyóre tinnán store-or mazé, tinnán góror mazé, bodda bodda góror mazé tákito, zengila niki Zaforor gór buli hoó, ei Zaforor góror mazé tákito Siddar farar mazé. Híte héçe tákar abostár mazé zin hodún am manúicore hítar fúañti cámil goráil, ítarare hoiyé dé ki añárattún Bormar sorkar loiyóre miliyóre ham gorá foribó, Bormar sorkar loiyóre miliyóre añárattún decólla buliyóre ham gorá foribó, en hoiyóre dhoilla bodhoilla acá ókkol di. Aró hoiyé dé ki, zodi añára zodi Bormar sorkar loi miliyóre zodi ham gorí dé tákile Bormar sorkare military ye e town yián añárar hátor mazé tuli dibo buli hoiyóre acá ókkol di. Aró maincóre hoil dé ki, military iín añáralla buliyóre becá beci hazor manúic, becá beci zorurotor manúic buli hoiyóre acá yó dil. Añára añárar zobinore, añárar zagare añára loi faijjum, zodi añára ítarar fúañti miliyóre ham gorí dé tákile, en hoiyóre acá yó. Maincóre dhor diyóre oddo ar zulum goijjé dé kissú Ruáinga, local Ruáinga zin hodún fara híyanot tákito, héndilla kissú history re añára sai. Zedún goijjé hín gorónor baade yó zette niki Ruáinga zin hodún Siddar farar mazé tákito dé beciccá ei manúic hínore zettór mazé bolazuri military hamor mazé golaibolla saiyé, zehétu manúic íine zettór mazé añára nofaijjum nogoijjum buli hoiyóre hoiyé, ei Dil Muhammodde ye becá beci héi farar manúic hínor uore zulum goijjé. Ki ki goijjé dé héndilla kissú bodda bodda hodún ham ókkol zin Ruáingar hélaf farar mazé goijjé, héndilla kissú cisore añára sai. Ek lombor mazé becá beci tuangor tuangor manúic ókkolore nize baze ítattú ekkán arail accíl, arail yíanor mazé loi zaiyóre bañdí rakíto. Ítarare becá beci zulum goittó. Ítarattú million million Bormar thiañ loito. Loite loite híte 30 millionor uore foijjonto Ruáingattún thiañ ókkol loiyé dé héndilla record asé. Ehón saiyum dé añára kissú Ruáinga family ókkolor óite, Ruáinga fuain cúaindor óite zulum goijjé dé ar dhor diyé dé, Gurúfor dhor, militarir dhor, Mokbagir dhor diyé de endilla kessú sis añára saiyum. Nizor beçi fuaindóre híte Bangladecór zobinor mazé duñrai dil, duñrai donor fore arek zonor fuaindór óite, arek zonor femilir óite beca beci dhor ókkol diyé, beca beci zulum ókkol goijjé, mara dara goijjé. E thaimor mazé íte íte nizor femilire Bangladecór zobinor mazé foóñsai diyé. Ze maincór fuaindónore zulum goijjé, maijjé, hítarare balazuri gurúfor mazé goliyóre ham goríbolla buliyóre yó balazuri goijjé de, héndilla asé, zulum goijjé de asé, no gole de yían no. Zettór mazé fara híyanor manúic híin óite dhákor farar manúice ítar hamor mazé no golibo buli hoiyóre refuse gorí dito, juab di félaito, hé thaimor mazé híte beca beci thiañ ókkol magito maincóttun, hamot no golile edún thiañ diya foribó, edún thiañ diya foribó, toré eén goijjum, toré eén goijjum buli hoiyóre beca beci dhoóñk ókkol dito. Héndilla híte dhezen dhezen, házar házar, cót cót maincóre beca beci zulum ókkol goijjé fara híyanot óite ar dhákor farat óite. Militarir bol goríyore, Mokbagir bol goríyore, nize baze uggúa gurúp banaiyé de, gurúp íbar bol goríyore. Kessú studentor óite ar kessú maa bafore miliyóre zulum goijjé de héndilla kessú hís hotáre añára sai. Gura gura eskulla fuain ókkolore gurúfor mazé íte uggúa gurúp banail, gurúp íbar mazé balazuri golaiyé, fuain híinor maa bafe zettór mazé fuain híinore dhakibólla aito, eskulot zabolla hoibólla aito, eskulot za no foribó en hoi duñrai di félaito. Hoito de militarir mazé golo, hamor mazé golo, goliyóre larái goró, en hoito, yar baade maa bafore mari dóriyóre góttun duñrai di félaito. Ehón añára saiyum de kessú moloi, alem, mastor, héndilla dhaktor maincóre target goijjé de héndilla kessú hotáre saiyum. Íte beca beci moulana ókkolore, héndilla moloi sáf ókkolore target goijjé, zulum goijjé de. Héçer bútottun Chairman of the Ulama Religious Council buli hoiyóre asé, híyanor zibá niki Maulana Anuar buli hoiyóre asé, híbare yó beca beci zulum goijjé. Yar baade Maulana Abdul Jalil, yar baade Amir Ali Hussein, yar baade beca beci héndilla militari hamor mazé yó manúic ókkolore golaiyé de asé. Ar golaibolla buliyóre e huzde hoiyé de huzur ókkol inore aniyóre zulum goijjé de asé. Ítarare dhake de thaimor mazé, hítara zettór mazé hamot no goillum, añára no faijjum, en hoi juab di félaito, híte ítarare arrest goríyore, kobza gorí, kidnap goríyore rakí dito, ítarare dhor dito, ítarare beca beci mara dara goitto, ítarare héndilla mentally disturb ókkol goitto, ar physically beci mara dara goríyore zohóm ókkol goitto. Ehón saiyum de kissú bekanuni ham ókkol goríyore koumor bútore óite, Mog Bormar bútore óite miliyóre kissú fózzatore goijjé de, fózzatore baraiyé de, yíanore saiyum. Ze thaimor mazé Bormar militarir kanun soledde thaim accíl, hé thaimor mazé íte héndilla dhoilla bodhoilla bekanuni ham ókkol goríyore Mongdur townor mazé dhoilla bodhoilla fitna ókkol, dhoilla bodhoilla fózzat ókkol goijjíl. Íte héndilla am pablikor bútore óite ar Bormar militarir bútore óite dhoilla bodhoilla fitna ókkol golai dito, dhoilla bodhoilla cíyak ókkol golai dito. Ziínor duara militarittún Rohingya koumor uore háñsor táito, ar Rohingyattún militarir uore háñsor táito. Héndilla kissú bútijjaite hodún ham goijjíl. Ziínor duara ei duni Rohingya ar militarir bútore dhoilla bodhoilla fitna ókkol bari aiccé. Ehón saiyum de kissú Rohingya ókkolore hamor mazé héndilla militarir mazé golai baade bountu diyére mari félaiyé de, héndilla kissú hotáre saiyum. Ze hodún gorib manúcor fuaindóre bola zuriyóre ítar zibá uggúa íte uggúa gurúp banaiyé híbar mazé golai, hítarare Mog bagi loi militari loi maramari goittó de thaimor mazé e Rohingyar fuain inore loi zaito. Loi zaile maramari cúru goré diya bála Rohingyar fuaindóre muntu diyóre héndilla sai sitiyóre fuaindónore mari féla baito. Góror mazé aiyóre hoitó de ki tuáñrar fuain cóhid ói giyé. Héndilla dhoilla bodhoilla hotá ókkol íte bana di kissú Bangladec dái ói, kissú mori giyói, cóhid ói giyói, en hoiyóre íte hotáre fúrai di félaito. Héndilla Mog bagi ar militarir dormiyanor mazé beca beci Rohingya ókkol mora gil. Iín beggílin hítar planor uore, hítar torikar uore, mar fuain iín beggún gola gil. Nákkor mazé beca beci Rohingya ókkol mora gil, ítalla buliyóre. Ehón saiyum de, zehétu beca beci Rohingya mora giyé, íte Bangladecor mazé daya baade do ar daya biccor mazé kissú activity, kissú ham horosore saiyum. 5 tarík 2024 Ogostor age zettór mazé Mog bagiye beca beci manúic ókkolore mari félaiyé, Bangladecor do Bormar mazé hále ziyán ekkán hál asé, e hál yíanor hañsar mazé manúic ókkolore zettór mazé mari félaiyé, yíanore Naf Raibar buli hoó. Híte óite ar hítar kissú banaiya kissú gurúfor manúic zin hodún maramarir dol buli hoiyóre namor uore banaiyé de manúic accíl ítar fúañti, ítara beggúnune Mongdur ei Naf Raibar e hañsar mazé aiyóre táikkil ekkán islandor mazé. Héçe táke de obostá mazé íte ki ki goijjé añára sai. Bangladecor dó Bormar mazé hále maincé fara de ekkán hál asé, yiánor hañsar mazé íte zeéñtte niki foóñiccé goi, íte bút ókkolóre, zin hodún am pablikor bút ókkolóre íte kobza gorí felaitó. Kobza goríyore íte Bangladecor hékule manúic nize yó faraiyé, ar oinno oinno maincóre yó fara dura de. Ar añí ehón ze hotágin hoiyúm, iín óilde añár koumor, añár komiunitir Rohingya bái beradar ókkolóre húciyari dibolla buliyore hoiyúm. Ó añár adoror Rohingya bái beradar ókkol, ei manúic ibá óilde ói manúic zibáye nizor lafolla buliyore dó, nizor faidalla buliyore ei koumore Mokor hátor mazé, militari hátor mazé, zulumor hátor mazé tuli dil. Ibá óilde héndilla uggúa manúic. Ítattún koumor azadilla óite, koumor cúk cantilla óite honó arzu tamanna asé de héndilla manúic noó. Íte óilde guñça Rohingya komiunitir uggúa ducmon. Ehónor thaimor mazé Bangladecor Rohingya refuji kemor mazé íte Rohingyar zedún mamala ókkol asé, Rohingyar bisaror mamala ókkol asé, Rohingyar insafor mamala ókkol asé, iínor mazé íte uggúa namor uore uggúa organization banaiyé, zibáre RCPR buli hoó, ibár nam diyóre Rohingyar ze honó ekkán mamalar mazé cámil óibolla buliyóre kucíc goré. Lekin sóiyi goríyóre hoitó gile ítar ziyán ekkán diyan asé, yián óilde íte zedún hodún crimes ókkol goijjé, zedún hodún hóraf ham ókkol koumor uore óite miliyóre, militari loi mili, Mog bagi loi miliyóre goijjé, iínore buzaibolla buliyóre óite, ar ítar hodún business ókkol asé, iínore koumor bútore dóro goríyóre goríbolla óite, ar ítar lafore loibolla, íte ítar faidalla buliyóre e ham iínor mazé cámil óito saádde. Ehóno tuáñra zudi dóro goríyóre zudi todonto goillé ódode loot faiba. Yián óilde kemfor bútore óite, kemfor baáire óite zedún hodún dana códori ókkol gorédde asé, iínor mazé ódode ítar hát asé, íte hát yiánore boro gorí, dhoóñr gorí goríbolla buliyóre kucíc gorédde. Beggúlune hoi faro, beggúlune zano de ki, ze honó ekkán hóraf ham nize baze goré de noó, ar zonor di gorá bade. Héndilla íte ehón ódode ar zonor diyóre gorábar. Ítar andare ehóno héndilla dana códori goré de héndilla guruf ókkol ítar loiyóre taallukot asé de asé. Ze uggúa RCPR buli hoiyóre guruf banaiyé, ibár mazé íte nizoré nize uggúa lidar hísafe dabi gorér ar nizoré nize mastor hísafe dabi gorér. Iín óilde ói maincóre estemal gorédde, ói maincóre use gorédde, ze maincé hítar babote nozane, hé maincóre mastor dó dhaktor buli hoiyóre, lidar buli hoiyóre buzadde, zanadde, ei manúic iínoré estemal gorédde. Sóiyi gorí hoitó gile, ítaré yó héndilla zedún añára ehón Rohingyare zulum goijjé buli hoiyóre manúic ókkolore añára goni de, íte uggúa héi lisor bútoror uggúa manúic. Ítattu ze uggúa hóraf ham goríbar uggúa guruf asé, ei guruf ibáre íte, ítar babote, ítar hóraf hamor babote ze maincé duniyair muúntu zanai dito saá, héi manúic iínoré, ei ítar hodún hóraf manúic asé de, iínor diyóre dóñk dibolla, dot dibolla buliyóre estemal goré de asé. Ehón ziyán ekkán Muhammadullar babote kes soledde asé, yián óilde kiliyar ekkán evidence, yián óilde kiliyar ekkán onorar hañsé sabut. Yián ekkán beca beci zorurot message, ziyán niki ítare biccác nogoríbolla buliyóre hoiyúm, honó uggúa Rohingya onora meherbani gorí ítare honikka biccác nogoijjó. Ar íte uggúa bála manúic buli hoiyóre onora honikka héndilla biccác nogoijjó. Íte uggúa endilla beelimi manúic, zibáye Bormar militari loite, Mog bagir loite tabbegiri goijjé de uggúa manúic Rohingyar hélaf. Edún iín gorónor baade yó íte nizoré nize mastor buli hoi, dhaktor buli hoi, lidar buli hoiyóre hoódde, maincór muúntu hoódde héndilla uggúa manúic. Íte uggúa beci hóraf manúic guñça Rohingya komiunitir lai buliyóre. Acá gorír añár e video buzí faijjó. Ehón ziín hodún onora document ókkol, proof ókkol social mediar mazé uçí aiyédde asé, yáttu bare beca beci hotábattir ókkol uçí aibó. E añí ziyán ekkán boyan hoiyí de asé, yián ítarar farar manúic, ítar fúañti accíl de maincé hoiyé de message. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.